পুনৰ এটি ভিডিও লৈ আহিছো past indefinite tense or simple past tense অনিৰ্দিষ্ট অতীতকাল নাইবা সাধাৰণ অতীতকাল formation to subject verb in past form object extension কৰ্তা ক্ৰিয়াৰ অতীতকালৰ ৰূপ কৰ্ম অতিৰিক্ত অংশ She did the work alone we played football yesterday Ram went to Kashmir last month Simple past tense or নিয়মসমূহ কোনো এটা কাম বা ঘটনা অতীতত সম্পাদিত হৈছিল বা অতীততে শেষ হৈছিল এনে ধৰণৰ অৰ্থতেই ভাৰ্ব ক্ৰিয়াপদৰ তাতেই ভাৰ্বৰ সিম্পল পাষ্ট টেন্সত ব্যৱহাৰ কৰা হয় ইয়াত এডভাৰ্ব ক্ৰিয়া বিশেষণ হিচাপে টাইম হিচাপে দেখিবলৈ পোৱা যায় ago long ago a minute ago a few weeks ago last night last week last year the other day adi পৰীক্ষাত আহিলে কোৱেশ্চনবোৰ এনে ধৰণৰ হ'ব I see him a few weeks ago এটো এবছৰ এই শেষত আহিছিলে I saw him a few weeks ago the other day I meet a magician in the bazaar met হ'ব meter pass from Socrates take away to prison was taken হ'ব কাৰণ এটো simple past কিন্তু passive pattern হয় Socratesক বন্দীকাললৈ লৈ যোৱা হৈছিল তেওঁ নিজে যোৱা নাছিল যেহেতু বেলেগে তেওঁ ধৰি বান্ধি লৈ গল গতিকে প্যাটাৰ্নটো পেসিভ হল গতিকে Socrates was taken she sang a beautiful song singer pass from sang হৈছে he come a minute ago he came হৈছে ঠিক তেনেকৈ I heard the news half an hour ago here or pass from heard হৈছে I meet him 2 years ago meet or pass from met Columbus discovered America more than 400 years ago Columbus discovered হৈছে how long ago did you arrive here etu jodi ami koru je to how long etu interrogative how long ago did you hobo aru ifale arrive to arrive hoite hibo karon did diar loge loge verb to present from hobo I arrived here 2 years ago they visited the Brilla planetarium a few days ago it rained heavily last night juanika dharakare borukun porisil Shakespeare write a large number of dramas root hobo agote likhisil Shakespeare William Shakespeare ইংৰাজী সাহিত্য জগতৰ আটাইতকৈ জনপ্ৰিয় নাট্যকাৰ as if astro I wish প্ৰভূতি এই ধৰণৰ শব্দবোৰ সত্য অতীত সম্বন্ধীয় নাইবা সম্ভাৱনাহীন ইচ্ছা বা অনুমান অথবা কল্পনা বুজাবলৈ ভাৰ্ব ক্ৰিয়াৰ সিম্পল পাষ্ট টেন্সত ব্যৱহাৰ কৰা হয় যদিহে বি ভাৰ্ব উল্লেখ থাকে সকলোতে ওৱেৰ হ'ব সো I wish I be the prime minister বি ঠাইত ওৱেৰ হৈ গল কাৰণ কাল্পনিক I wish I have the wings of a bird have or pass from head হ'ব ইয়াত I wish I know a address new হ'ব he behave as though he be mad he ঠাইত ওৱেৰ হ'ব he talk as if he be my boss he ওৱেৰ হ'ব কাল্পনিক it is time বা each time এই বাক্যশাৰীৰ পাছত ভাৰ্ব ক্ৰিয়াৰ সিম্পল পাষ্ট টেন্সত ব্যৱহাৰ কৰা হয় it is time we went to bed each time you started for school each time we prepared our lesson each time we revised our lessons each time we write all our answers write or pass from root hobo it rained heavily last night the doggite was killed in action Plato teach in Athens teacher pass from taught I don't know your name I wish I knew it Shakespeare write a large number of dramas wrote he went abroad last week he get a new job a few weeks ago each time you prepared your lessons thoroughly she talks as if she knew everything if you were a rat the cat would eat you Put the verbs in brackets into their correct tense in my student life I read 12 hours a day read to read hoi thakibo edition sold hobo newspaper before it became a famous scientist he appeared in 1945 he was born janmo dia hoy mane passive pattern we visited Kashmir 2 years ago the sage Valmiki wrote the Ramayana long ago এইখিনিয়ে সিম্পল পাষ্ট টেন্সৰ ওপৰত লৈ আহিলো পুনৰ ৰাতিলৈ আকৌ এটি ভিডিও লৈ আহি আছো ধন্যবাদ থ্যাংক ইউ হেভ এ নাইস টাইম